Iqumrhu lezophapho leli SAA liqinisekisile namhlanje ukuba likwiphulo lokurhoxisa iinqwelomoya zalo kwimizila yeli naleyo iya kumazwe angaphandle kwilinge lokonga imali. Imizila ezakuchaphazeleka kweli yileyo ephakathi kwaseRhawutini naseKapa, naleyo iphakathi kwaseRhawutini naseThekwini phakathi komhla 20 nomhla 24 kule nyanga kaJanuwari. I-arhente ejongene neziko lezophapho kweli iFlight Centre ngalentsasa ibikhuphe iingxelo zokuba inkampani yezophapho yeli SAA izinqumamisile iinqwelo-moya eziliqela ezihamba kweli nakumazwe aphesheya. Kwingxelo yayo eyikhuphe ngalentsasa, i-SAA ithi esi sigqibo isithathe kuba ifuna ukonga imali yaye ithi iza kwenza inguqu eziliqela kwinqwelomoya zayo kwezi ntsuku zimbalwa zizayo. Le nkampani yezophapho intyumpantyumpeka ezingxakini zezimali. Oku kuza emva kokuba urhulumente ephanzile ukubonelela le nkampani ngesibonelelo semali engxamisekileyo eyi-2 billion rand. Urhulumente uthi ubila esoma ezama isisombululo sokuhlangula le nkampani yezophapho. Ukanti le mali bekumele ukuba ihlawulwe ngecawa. Urhulumente wayethambise le nkampani ngale mali kwinyanga ephelileyo xeshikweni bekukhangeleka ngathi iyabhanga. Ukanti ke ngenxa yoko le nkampani yaye yafakwa phantsi kohlangulo lezoshishino nolukhokelwa ngumnumzana Les Mathusson. Le nkampani yezophapho yagqibela ukwenza ingeniso ngo-2011 yaye sele ifumene inkxaso-mali yokuyihlangula ebalelwa kwi-57 billion rand ukusukela ngo-1994. Kudala ke ithiwe mbe ziingxaki zezimali, kambe ngoNovemba unyaka ophelileyo abasebenzi bangenela ugwayimbo lwemivuzo nalapho kwanqunyanyiswa iinqwelomoya eziliqela baze bashiyeka abakhweli bembanguza. Ziyabethana ke izimvo, bambi besithi mayithengiswe le nkampani ngelixa imanyano zabasebenzi nabanye besithi eso ayisosisombululo.